Министрсен ларӑвӗнче вӑтам тата пӗчӗк услам тӑвакансене патшалӑхӑн пулӑшмаллах терӗҫ. Паянхи куна республикӑра 46 800 харкам пайтаҫӑ. Патшалӑх сӗнекен ҫӑмӑллӑхсемпе 1200 усламҫӑ усӑ курнӑ. Ҫулран ҫул вӑйланса пыракан модернизаци программа тивлечӗпе кӑҫал вӗсен шучӗ тата 2% ӳсмелле. Кун валли 464 миллион укҫа пӑхса хунӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енри предприятисем калӑплакан япаласене ятарлӑ тӗрӗслевсем витӗр кӑларнӑ хыҫҫӑн Раҫҫей чукун ҫулӗ, Россети, КАМАЗ пӗрлешӳсемпе тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме тата та ансатрах пулӗ. Чӑвашра кӑларнӑ пахалӑхлӑ хатӗрсем Инди ҫӗршывӗнче пулмалли АЭСра та вырӑн тупма тивӗҫ. Ку вара патшалӑх хыснине тупӑш кӳрекен ҫӑлкуҫ. Ун пеккисем ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Енре виҫҫӗн тапма пуҫламалла. Скандинави уттине кӑмӑллакансем, велосипедистсем тата ҫуран чупма юратакансем. Спортӑн асӑннӑ тӗсӗсене юратакансем ирхи шуҫӑмпах Атӑл хӗррине васкаҫҫӗ. Шупашкарти Мускав ҫыранӗнче кашни кунах халӑх йышлӑ. Хула ҫыннисемпе пӗрлех Чӑваш Ен хӑнисене те час-часах курма пулать кунта. Мы за здоровый образ жизни. Ура! Сербирен килсе ҫитнӗ инноваци технологийӗсен министрӗ Ненад Попович республика Пуҫлӑхӗпе пӗрле ир-ирех Атӑл сывлӑшӗпе сывлама тухнӑ. Главное вот этот воздух, Волга. Чи кирли уҫӑ сывлӑш, хӗвел тата илемлӗ тавралӑх. Ҫакӑнпа усӑ курма пӗлмелле. Эпир пурте нумай ӗҫлетпӗр, ҫав вӑхӑтрах спорт ҫинчен те манмалла мар. Паллах, ирхи хусканусем тунипе танах ӗҫ пирки те калаҫу пулчӗ. Ненад Попович палӑртнӑ тӑрӑх, Раҫҫейпе Серби хушшинче таможня тӳлевӗ ҫук. Ҫавӑнпа та Чӑваш Енре кӑларнӑ тавара Сербие пошлина тӳлемесӗрех ӑсатма пулать. Пӗчӗк тата вӑтам услам республикӑра аван йӗркеленнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра хутшӑнусем тата та ҫирӗпленессе шаннине палӑртрӗ вӑл. Шупашкар хулин ертӳлӗхӗ нумай хутлӑ ҫурт картишӗсене тишкерсе 241 вырӑнта юсав ирттермелле тесе йышӑннӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 200 миллион тенке яхӑн кирлӗ. Кӑҫал юсав ирттерме хула хыснинчен 40 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Унпа 65 картише ҫӗнетеҫҫӗ. Ҫитес ҫул хӑш тӗлте юсав ирттермеллине кӑҫалах раштав уйӑхӗнче палӑртаҫҫӗ. Хула администраци пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗнчех юсав ирттересси пирки конкурс йӗркелемеллине, ӗҫе вара тӑсса ямасӑрах ҫу уйӑхӗнчех пуҫӑнмаллине палӑртса хӑварчӗ. Паянхи тепӗр ҫивӗч ыйту – ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Шупашкарти пур ҫурт та тенӗ пекех сивӗ ҫанталӑка кӗтсе илме хатӗр. Иртнӗ эрне тӗлне культура тата вӗрентӳпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсенче пӑрӑхсене ҫуса тасатса пӗтернӗ. Халӑх пурӑнакан 1805 ҫуртра ку ӗҫе вӗҫленӗ. Тепӗр 25 ҫурта юпа уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗччен хатӗрлесе ҫитермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Игорь Зверев. Республикӑри Сывлӑх сыхлав министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫывӑх вӑхӑтра Чӑваш Ене тӑхӑр васкавлӑ пулӑшу машини ҫитмелле. Вӗсене Раҫҫей Правительствин хушӑвӗпе килӗшӳллӗн туянаҫҫӗ. Пӗлтӗр ку енпе республикӑна 26 ҫӗнӗ транспорт килнӗ. Унсӑр пуҫне Сывлӑх сыхлав министерстви виҫӗ аукцион ирттерет. Унта 26 васкавлӑ пулӑшу машини туянасси пирки каланӑ. Транспорт туянма хыснаран 91 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Аукционра ҫӗнтерекенӗн ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑна васкавлӑ пулӑшу машинисене кӳрсе килмелле. Сӑмах май, пулӑшакансен чирлекен патне хулара вунӑ минутра ҫитмелле. Яллӑ вырӑнта вӑхӑт кӑшт пысӑкланать. Тухтӑрсен сиплемелли вырӑнта 13 минутра пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗнче районсенчи тата хуласенчи сыватмӑшсем 51 васкавлӑ пулӑшу машинилли пулнӑччӗ. Ҫулталӑк вӗҫленнӗ ҫӗре 84 ҫӗнӗ транспорт парка ҫитмелле. Ҫак тӗллеве пурнӑҫлама республика хыснинчен 230 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ машинӑсем туянни ӗҫ пахалӑхне ӳстермелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова. Йӗпреҫ районӗнче кӑҫал икӗ ялта ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлмалла. Вӗсенчен пӗри – Хумри Ишекре. Ҫурта хӑпартса пӗтернӗ ӗнтӗ, электричество ҫыхӑнтармалли ҫеҫ юлнӑ. Паянхи куна кивӗ зданинчен документацисем куҫаратпӑр. Оборудовани веҫех ҫӗнӗ ӗнтӗ халь, ҫӗнӗ мебельсем вырнаҫтараҫҫӗ. Пирӗн ҫак ФАП ӗҫченӗсем эпӗр ӗнтӗ вӑй ҫитнӗ таран хамӑр пулӑшма тӑрӑшатпӑр. Хурамал поселени администрацийӗ. Хӗрлӗ хӑю касассине ялта чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Эпӗ сакӑрвунналла ҫывхарса пырап кӗркунне. Вара ҫак пирӗн ялшӑн питӗ савӑнӑҫ ку. Эпир ват ҫынсем чирлекелесех тӑратпӑр. Пӗрмаях килетпӗр кунта. Кивӗ ҫуртра хӗсӗкрех пулнӑ, условисем те чаплах мар. Республика хыснинчен уйӑрнӑ 3 миллиона яхӑн укҫапа ял халӑх ӗмӗтне пурнӑҫлама май килет. Ҫынсене сиплессипе малашне чӑрмав пулмалла мар. Халӑх сывлӑхне пӑхса тӑрасси кунта лайӑх пурнӑҫланать. Пирӗн ялта 234 ҫын пурӑнать. 43 ача вӗсен шутӗнче. Ачасем ҫулталӑкне 2-3 ача хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пирӗн профилактика ӗҫӗ питӗ лайӑх пырать. Ҫавӑнпа та чирлӗ ҫынсене эпир диспансеризаци кӑларса вӗсене тӗрӗслесех тӑма тӑрӑшатпӑр. Виҫӗ ҫутӑ та пысӑк пӳлӗмсем ҫак эрнерен халӑха йышӑнма пуҫлаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Севастополь паян чӑваш сывлӑшӗпе сывлать. Кунта нихҫанхинчен те ытларах паян чӑвашла калаҫаҫҫӗ, юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ. Ахальтен мар. Питӗ илемлӗ вырӑнта, Хура тинӗс хӗрринче, чӑваш культурин кунӗсем уҫӑлчӗҫ. Паянхи уява Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем, ҫавӑн пекех йӑхташӑмӑрсем тата ытти халӑх ҫыннисем те хутшӑнчӗҫ. Ӑна Чӑваш наци конгресӗ Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн гранчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Тӑван республикӑран аякра тымар янӑ йӑхташӑмӑрсем мӗн авалтан куҫса пыракан йӑла-йӗркене ҫирӗп тытса пыраҫҫӗ. Халӑхӑмӑрӑн чун-чӗре пуянлӑхне ҫитес ӑрусем валли упраса хӑварас тӗллевпе хӑйсенчен мӗн килнине йӑлт тӑваҫҫӗ вӗсем. Севастопольпе Крымра иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенче тӗпленнӗ чӑвашсем те ҫавӑн пекех. Тӑван чӗлхене упраса хӑварас тесе 14 ҫул каялла Севастопольти чӑвашсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Чӑвашсем кунта тӗрлӗ майпа лекнӗ. Кам военнослужащий пулнӑ, кам кунта куҫса килнӗ качча кайнисем пулнӑ, кам вот Вурнарский сельхозтехникумран кунта договорпа килнӗ. Практикӑна килнӗ те кунтах ларса тухса юлнӑ кунта. Ҫапла чӑвашсем нумай кунта. Есть место, мӗнле теҫҫӗ вырӑссем калаҫҫӗ, место компактного проживания, Сахарноголовка кунта. Сахарноголовка малтан пулса тепличное хозяйство питӗ вӑйлӑ унта йӗркеленӗ пулнӑ Советский Союз вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа пирӗн хӗрсем Вурнарский совхоз техникум плодовой выводсем кунта килнӗ те кунтах юлнӑ. Йӑхташӑмӑрсем тӑван тӑрӑхран аякра пурӑнаҫҫӗ пулин те ҫухалса кайман. Пурнӑҫра кашниех хӑйӗн вырӑнне тупса пысӑк ҫӗннӳсем тӑвать. Шутларӑм, ӑҫта каяс пать? Романтика шырама, наверное, теп. Крыма. Крыма килтӗм те, кӑҫта каяс пать ӗҫлеме теп. Унта каясшӑн илмест прописка кирлӗ. Пӗр совхоза тетӗмӗр те калаҫ, пире кирлӗ ҫынсем. Прописка пур теҫҫӗ. Вот ҫанта виноград ҫине ӗҫлеме кӗтӗм. Пӗр хӑрамасӑр ӗнтӗ Чӑвашран кунта ҫитнӗ апла. Хам пӗччен. Кунта пирӗн районран питӗ нумай ҫамрӑксем пулнӑ вӑл вӑхӑтра. Вот кунта куҫса килсессӗн эп шкулта ӗҫленӗ. Шкулта ӗҫлесе пенсие тухрӑм. Тӗрлӗ енлӗ пултаруллӑ ҫын нумай кунта. Туслӑх ушкӑна ҫӳрекенсем, сӑмахран, пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах чӑваш тӗррисемпе тумтирӗсене эрешлесе илемлетеҫҫӗ. Хӑйсен ӑсталӑхӗн вӑрттӑнлӑхӗсемпе ывӑл-хӗрӗсене те паллаштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра Крымра ултӑ пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Вӗсем ытларах Балаклава районӗнче тӗпленнӗ. Нумайӑшӗ иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех куҫса килнӗ. Хура тинӗс хӗрринче пурӑнакан ырӑ кӑмӑллӑ чӑвашсем тӑван тӑрӑхран килсе ҫӳрекен хӑнасене яланах хапӑл. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсене хальхинче те чун-чӗререн савӑнса ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илчӗҫ вӗсем. Яланах пирӗн патна килсе ҫӳрӗр. Эпир сире питӗ-питӗ юрататпӑр. Севастопольте иртнӗ уяв Раҫҫей халӑхӗсен культури ятпа йӗркеленӗ марафонпа тӳрремӗн ҫыхӑннӑ. Кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑскер кӑҫал чӳк уйӑхӗнче вӗҫленет. Ҫак тапхӑрта Чӑваш наци конгресӗ чылай ӗҫ тунӑ. Кун пирки ҫавра сӗтеле пуҫтарнисем те каларӗҫ. Севастопольте кӑна мар, эпир кӑҫал кӑна эпир Тюменьре те пулнӑ, Нефтеюганскинче, Сургутра пулнӑ, Санкт-Петербургра пулнӑ, Пензӑра питӗ пысӑк Акатуй ҫамрӑксен форумӗпе пӗрле турӑмӑр. Пире пур ҫӗрте те кӗтеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем Севастопольте нихӑҫан сӳнмен ҫулӑм патӗнче те пулса курчӗҫ, ун умне чечек кӑшӑлӗ хучӗҫ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса пӗр вӑхӑт шӑп тӑчӗҫ. Тӑванӑмӑрсем чӑваш культурин кунӗсем ҫитессе чӑтӑмсӑр кӗтнӗ. Ҫакна Севастопольти парка халӑх йышлӑн пуҫтарӑнни те ҫирӗплетрӗ. Йӑхташӑмӑрсемсӗр пуҫне ытти наци ҫыннисем те юлмарӗҫ уявран. Сцена ҫине тухакан артистсем чӑвашсен чун мӑнаҫлӑхне яр уҫҫӑн кӑтартса пачӗҫ. Эх, илемлӗ те чӑваш юрри-ташши! Чупса тухса ташлас килет, мӑнаҫланса юрлас килет. Республика кӑларӑм валли ятарласа Севастопольтен Олеся Русакова тата Зоя Яковлева. Иртнӗ канмалли кунсенче Раҫҫейре наци кросӗ иртрӗ. Пирӗн ҫӗршыври чи пысӑк спорт мероприятине пиншер ҫын старта тухрӗ. Пурӗ пӗрле 70 пине яхӑн ҫын. Вӗсенчен 17 пинӗ Шупашкарта. Малтанах старта ачасемпе влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем тата спортсменсем тухрӗҫ. Вӗсем алла-аллӑн тытӑнса финиша ҫитрӗҫ. Пурне те тав сӑмахӗ калатӑп, ырлӑх, сывлӑх сунатӑп. Ашшӗ-амӑшсене те, учительсене те, ваттисене те, ҫамрӑксене те, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ пултаруллӑ, маттур ҫынсем. Кам спортпа туслӑ, вӑл пур ҫӗрте те ырӑ ӗҫсем тӑвать. Пӗтӗм йывӑрлӑхсене ҫӗнтерет. Эпӗ те паян пӗтӗм чӑваш халӑхӗпе пӗрле савӑнтӑм тесе каласшӑн. Уяв ячӗпе пурне те! Кунта килекенсенчен чылайӑшӗшӗн ҫак кун кил-йыш уявӗ пулса тӑчӗ. Шупашкарта пурӑнакан Атамановсем наци кросне ҫемйипех килнӗ. Ачисене те пӗчӗкренпех спортпа туслаштараҫҫӗ. Эпир арӑмпа пӗрремӗш ҫул кӑна мар ӗнтӗ хутшӑнатпӑр ҫак кросс нацине. Ҫамрӑк чухне эпир те хамӑр иксӗмӗр чупнӑ. Призовой вырӑнсем те эпир йышӑннӑ. Пӗрремӗш, иккӗмӗш вырӑнсем. Халь паянхи кун хамӑрӑн ачасене те илсе тухас терӗмӗр. Вӗсем те пирӗн ҫине пӑхса ҫавӑн пекех спортпа туслӑ пулччӑр тесе, сывлӑхпа ӳсчӗр тесе. Наци чупӑвне кашни ҫула хутшӑнакан тепӗр хастар Шалти ӗҫсен министерствин ветеранӗ Юрий Ильин. Вӑл 70 урлӑ каҫнӑ пулин те ҫамрӑксенчен юласшӑн мар. Хама хам это, хам сывлӑха тытса это, сӑнаса тӑратӑп. Вот. Ҫак гантельсемпе заниматься тӑвап, чупатӑп тоже. Вот. Ҫавӑнпа энерги пур, наверное, хам хавхалану та пур ман. Чи кӗҫӗннисем пӗр ҫухрӑма парӑнтарчӗҫ. Шупашкарти 60-мӗш шкулта вӗренекенсене ҫитекенни пулмарӗ. Пысӑк массовый мероприятине хамӑр начальный класс ачисене илсе килтӗмӗр. Вӗсем питӗ лайӑх выступать турӗҫ пирӗн. Пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн хӗрачисем пурте пирӗн призовой место илчӗҫ. Арҫын ачисен хушшинче пӗрремӗш, виҫҫӗмӗш вырӑн илчӗҫ. Эпир уншӑн питӗ савӑнатпӑр. Ачасене малалла та ҫавӑн пек тӑрӑшатпӑр илсе тухма, хавхалантарма. Чи малтанах ӗнтӗ амӑшӗ ашшӗн тесе шутлатӑп эпӗ. Хам потому что тоже ман ачасем пур, эпир тоже тӑрӑшатпӑр ачасемшӗн. Иккӗмӗш вырӑнта ӗнтӗ вӑл, наверное, или пӗрремӗш, может, ҫав пек пӗрремӗш, иккӗмӗш учитель физкультуры тесе шутлатпӑр ӗнтӗ. Тренировкӑсем те ирттеретпӗр. Пирӗн вӗсем тӗрлӗ-тӗрлӗ секцине ҫӳреҫҫӗ. И физкультурӑра та лайӑх кӑтартусемпе хавхалантарӗҫ пире. Чи вӑрӑм дистанци вара профессионалсем валли. Вӗсем 12 ҫухрӑм чупса тухрӗҫ. Республикӑра пурӑнакансенчен чылайӑшӗ спортпа туслӑ. Ҫакна Пӗтӗм Раҫҫейри чупу та ҫирӗплетрӗ. Ку кӑтартупа чӑвашсем малти регионсен шутӗнче. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров, Андрей Спиридонов, Бахтияр Велиев.